Mongot Diguling da ane Goa FC Korani Pala tu sin Senare Dishe Mo Kingbate ane Mongot da Dishe Kau Kimbate Goa Chadesha Sui Ball Mongot Labal do the three tus ngarangi koti china Mongot Kajita chik Mongot ne Koransola cherap chingeta mi mangbuchita tus lebi kechaj do mi jalhas chikta tus lebi kechaj do that doesn't tend to be Goa la that choching Goa the mangcha offside test on left free ye tamashel pege chidam pege la dikhe Goa da ke chumbure dina da temo da ndegi kapsula ane karega la da chik sumo singere ane chik karla ya yana oho luna so 1-0 1-0 Mongot chik lunsa so Mongot luna so 1-0 Shingi maybe ya chik inde yungsi bare ya begi pe masi wani jam heading shoot ball maate hain so mada shamba tanda dise de goal drag pe nyanga socha so oho shue pe masi wa go shuna so koran te sikta post ki cholo la tu sin shu so ne Bangalore ki tuan ta college pu da ne mambuji singi yorland da tu sin de khosura ene dilba bita koran so gena temo ina de pe show thoba yungur dina temo pe masi wa botte na do koran so oho penning jomo shunge ki tending jomo shoes no show na je koran so heading pass tv se ne Goa ki tu sin goal lo so 1-1 chick goal chick cha so oh nyanga so goal mune koran goal zungiro chest cho ondle pesh ball se tada mati wasunda Goa lava ball tadi nyanga so chaso nyanga so oh keeper pe masi wa yabuka na so keeper korangi tije takdal machro teso tejina so referee la mongmo bote jaga jina ane chongdi da pejembi sosola raya gida nyanga chayore ndijine da referee koro decision keeper ki lagwa jis keeper lagwa ni show so ball penalty ko lagwa thens re South Cup nalone ane Goa keeper penalty daya the rin sa thambu tu cha de re Koran lu son hulu jini lu son tebe son za 2-0 Mongot 2 Goa 0 sorry 2-1 Goa 1 Mongot 2 so ale kozu michu mudimdo lasso Goa ki tangshu koran attack kiyango tu sa son
Lasso tati goala good news chikta goala good news chita ane mongodla bad news chik chaso ta pejin tana de penalty chaso ta ya cherdu extra time da ane chik penalty gala leg nyanga chau chayarisha yellow card keeper yellow card so keeper la yellow card draso ini saman goa la nike jagdu pening jomo ta match the toa chir doso number 2 tas pas mape mado ta gol ni re koraniga gol ni chine ta dosini tikpa tikjang chaso taring unne korangi final semi final team shi lenjo de hansa ya kolesha niga gingunne kor hansa ya kotse nangdu 딩누라 차잖아 디델다 안에 홍술 코라니 던데 매치 축구 매치 뱀마스 왜 복세나서 대다 대진도 단다야한다 직 먼고다 고와 코라니나 뱀마스 매치 축구다 오호 코란 깜발 깜슈 뱀마스 왜 야고두 이나 단다 테스 토세 토타이 쳔기 볼 포스 칸이 투스 드로소 Lasso tangi number 2 hiwana hingi ta tanda thame tiswe ta tu joso tene sonza ta dijela tanda kama dinde chega jine korani extra time ji tuste nangire ya khatso da radu re number 2 do dan niga pemmasi ba thubu senangidu nanso ane ta chika gowa da mungor khorani ro chajana gol thambudi khorani gi da tusine che de ka tus luata ane gol niba di nigala da tusine oh ho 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 namat gonda thonse gonda mungor gi lu sa so dine chesare sams tangini do mungor lu so Mongot golu so 3-2 side ni tuchna long ki gala pin jumu luso ta kesi goa tri shobina la ngono goran jewa chiame ape masibo yakut se son kransogi laso ane thame thashudla ane mongot da tuchine semi final ne final yan jus le yi mongot top so samala ne congratulation ta goa show de chidang da show de ina ta chik lombam chego mi do han sa ya ko se son koran so do mimang gi chik dingulas chik samsu do da mai ma phim ba chik koran so gi te na so pe maswa ya ko te na so